Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫанталӑк улшӑнни инкек ан кӳтӗр. Асӑрханмалли майсене республикӑри тӳре-шара ятарлӑ канашлура сӳтсе яврӗ. Кунта васкавлӑ пулӑшу машини те, шкул автобусӗ те кӗреймест. Куславкка районӗнче пурӑнакансене ҫул ҫукки нуша кӑтартать. Турнир чи вӑйлисене пӗрлештерчӗ. Кире пуканӗ йӑтакансем Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн 33-мӗш хут тупӑшрӗҫ. Йӗпе юр тата пӑрлӑ ҫумӑр Атлантика циклонӗ илсе килнӗ ӑшӑ ҫанталӑк паян ирпе ҫула тухнисене самай кансӗрленӗ. Йывӑрлӑхсене сирес тесен мӗн тумаллине правительство ҫуртӗнче иртнӗ васкавлӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта пӑрлӑ ҫумӑр троллейбус пралукӗсене сиен кӳнӗрен ирхине ҫул ҫинче пӑкӑсем йӗркеленӗ. Хӑш-пӗр ҫулсем ҫинче транспорта шывра ишме тивнӗ. Ҫӗмӗрле хулинчен тӗп хулана ирхи автобус килеймен. Элӗк тата Етӗрне районӗнчи ҫулсене тасатса ӗлкӗрейменрен транспорт капланса ларнӑ. Юлашки тӑватӑ кунта 15 авари пулнӑ. Ҫанталӑк улшӑнӑвӗсем пысӑк инкек ан кӳрччӗр тесен хӑрушсӑрлӑх ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламалла, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавна май районти пуҫлӑхсене муниципалитетри ҫулсене тасатнине, электротытӑм ӗҫленине тимлӗ пӑхса тӑма хушрӗ вӑл. Унсӑр пуҫне ҫуртсенчен усӑнакан пӑр куписене вӑхӑтра пӗтерме ыйтрӗ. Транспортпа ҫул-йӗр министрӗ Михаил Резников кун тӑршшӗпе пур техникӑна ӗҫе кӑлармалли пирки пӗлтерчӗ. Ҫулсем пӑрланса лариччен вӗсене тасатса ӗлкӗрмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Питӗр хулинче паян Чӑваш Республикин кунӗсем пуҫланчӗҫ. Ӑна ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ энергетика хатӗрӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарас ӗҫе йӗркелес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енри промышленноҫ предприятисем кунта хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, продукцийӗпе паллаштараҫҫӗ. Питӗр хулинчи предприятисене пахалаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантармалли ҫӗнӗлӗхсене тишкереҫҫӗ, туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсем коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен Мари Элпа Чӑваш Ен Т плюс организацие куҫма пуҫланӑ. Управляющи компанисем укҫана кирлӗ ҫӗре ҫитерейменнипе ҫыхӑннӑ ку пулӑм. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти 459 ҫурт паян Мари Элпа Чӑваш Ен Т плюс организаципе тачӑ ҫыхӑну тытать. Вӗсем ку организацие коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳрремӗн тӳлеҫҫӗ. Ҫак мел укҫана перекетлеме май парать. Ӑшӑшӑн тата ытти ресурссемшӗн парӑм та ӳсмест. Паянхи кун Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти управляющи компанисемпе ӑшӑ паракан службӑсем Т плюс умӗнче пысӑк парӑмра. Пӗтӗмӗшле сумми миллиард тенкӗ ытла. Ытларахӑшӗ управляющи компанисем тӳлемен укҫа-тенкӗ. Шупашкарти 42 компанирен ҫирӗммӗшӗ йӗркене час-часах пӑсаҫҫӗ. Вӑк управляющи компани банкрот шутланать пулсан, тепӗр 24 компани 289 миллион тенкӗ парӑмра. Ертӳҫӗсем парӑмӗсене халӑх укҫа тӳлеменнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Анчах энергетиксем ку шухӑшпа килӗшмеҫҫӗ. ЖКХ порталӗн кӑтартӑвӗпе республикӑра пурӑнакансен 95 проценчӗ коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн куллен тӳлесе тӑрать. Анчах укҫа кирлӗ ҫӗре ҫитмест, управляющи компанирех ҫухалать. Ку тӗрӗсмарлӑхран хӑтӑлма Энергосбыт Т плюс компанин Мари Элпа Чӑваш Енри филиалӗ укҫана тӳрех ресурс паракансене тӳлеме сӗнет. Ҫапла тусан тупра кирлӗ ҫӗре ҫитетех. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Куславкка районӗнчи Ҫулти выҫҫӑлккӑ ялӗнче пурӑнакансене асфальтлӑ ҫул ҫукки пӑшӑрхантарать. Васкавлӑ пулӑшу машинӑсене нумай кӗтме тивет. Шкул ачисене турттаракан автобус та ҫак яла килсе ҫӳремест. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак ыйтусене тӗпчеме Куславкка районне ҫул тытрӗ. Каюмовсем ҫу уйӑхӗнче Ҫӳлти Выҫҫӑлкка ялне пурӑнма куҫас тенӗ. Тӑватӑ ачаллӑ ҫемье ҫӗнӗ ҫурта кӗнӗ. Уҫӑ сывлӑш, хитре тавралӑх илӗртнӗ вӗсене. Анчах та ӗмӗт-шухӑш пурнӑҫланайман. Ҫулсем япӑх пулнипе кунта васкавлӑ пулӑшу машинисем те кӗреймеҫҫӗ. Пӗчӗк ялта вара асфальт сарма васкамаҫҫӗ-ха. Район хыснинче укҫа ҫуккипе тӳрре тухаҫҫӗ. Шкул автобусӗ те сакӑр ача ҫеҫ пулнипе кунта кӗмест. Ҫавӑнпа шӑпӑрлансем ир тӑрса кӳршӗ яла рейс автобусӗпе е ытларах чухне ҫуран ҫӳреҫҫӗ. Пӗр енчен шутласан кирлӗ. Питӗ ачасем ир тӑраҫ шкула ӗлкӗрес тесе, чтобы пурне те илсе килес шкул предмечӗсем пуҫланиччен. Икӗ рейс пулать хаман. Ирхине Куньер, Анчӑкасси, вара шкула илсе килеп. Вара. Козловкӑран, хуларан илсе первый классене. Паянхи куна виҫӗ ял ачисем шкула ҫуран ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем ирхине улттӑра тӑрса ҫиччӗре автобус ҫине тухаҫҫӗ. Шкула ытла ир ҫитнӗ май урамра кӗтсе тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен уроксем саккӑр ҫурӑра ҫеҫ пуҫланаҫҫӗ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗ район администрацине ҫыру та ҫыртӑмӑр тет, анчах та хурав кӗтсе илеймен. Пирӗн шкула ачасем сакӑр ялтан килеҫҫӗ. Ялӗсем вӗсем районӑн тӗрлӗ вырӑнӗсенче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та автобус сакӑр яла ӗлкӗрсе пыраймасть. С 1 сентябрьтен пирӗн шкулӑн школьный автобусӑн маршручӗ вӑрӑмланчӗ. Тепӗр ял ачисене киле пуҫларӑмӑр эпир, и ҫавна пула пирӗн автобус пӗтӗм ачасене пӗтӗм кирлӗ ялсенчен илсе ҫитереймест вӑхӑт ҫитмесен. Ҫак пӗчӗк ялтан район центрне ҫитме 2 километра яхӑн. Ҫур ҫулта вара асфальт ҫук. Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатса пама район администраци пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлаканран ыйтрӑмӑр. Анчах та Иван Васильевич Рожков пирӗнпе калаҫас кӑмӑллӑ пулмарӗ. Васкаса пирӗн умра пӳлӗм алӑкне хупса хучӗ. Районти ҫул-йӗр хуҫалӑхӗсен уйрӑмӗн ертӳҫи те пире уҫӑмлӑ хурав параймарӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Олег Якимов. Ӳтпе вӑйлӑ, ӑспа ҫивӗч. Чӑваш Енре кире пуканне тӑкансем 33-мӗш хут вӑй виҫрӗҫ. Сумо турнира тӗнчен чемпионӗ ята тивӗҫнӗ 14 спортсмен хутшӑнчӗ. Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн иртнӗ турнир Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн спортзалне Раҫҫейри чи вӑйлӑ спортсменсене пухрӗ. Ҫак аслӑ шкула ахаль суйламан. Уйӑх каялла вӑл хӑйӗн 85 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Унсӑр пуҫне академире кире пуканӗ йӑтакансен шкулӗ нумай ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Эпир пилӗк-ултӑ ҫул ҫак ӑмӑртусене тӗтӗмӗр тӗрлӗ вырӑнта, коопераци институтӗнче, районсенче, хуласенче терӗмӗр. Кӑҫал эпир вӑл шӑпах ҫак турнира терӗпӗр Ял академийӗнче. Эпӗ шутлатӑп, ҫак ӑмӑрту вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен ҫак ӑмӑртӑва Раҫҫейри тата Атӑл тӑрӑхӗнчи, Чӑваш Республикинчи чи вӑйлӑ спортсменсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫакӑнта хутшӑнса пӗр-пӗрне пӗр-пӗрне тупӑшса хӑйсен кӑтартаҫҫӗ, мӗнле вӗсем вӑйлӑ пулнине, мӗнле вӗсем ҫирӗп пулнине. Кунта хальхинче тӗрлӗ ҫулта Европа тата тӗнче чемпионачӗсенче ҫӗнтернӗ тата малти вырӑнсене йышӑннӑ Чӑваш Ен, Мари, Мордва республикисенчи, Чӗмпӗр, Кемӗр, Кострома, Челябинск, Самар облаҫӗсенчи тата Пермь тӑрӑхӗнчен килнӗ 200 ытла спортсменӗ вӑй виҫрӗ. Каччӑсем те, хӗрсем те хӗрӳ тупӑшрӗҫ. Ҫак спорт ҫемҫе кӑмӑллисене йышӑнмасть. Питӗ йывӑр. Нумайрах вӑй кирлӗ, тренировкӑсем нумайрах ӗҫлемелле, результатсене ӳстерме тӑрӑшмалла ытларах. И нумайрах результат вӑйлӑрах тӑвас тесен те чӑтма пӗлмелле. Хирӗҫ эпӗ заниматься тунӑшӑн. Нумайӑшӗ темле калаҫҫӗ, пӗтӗм кӑмӑла пӗтереҫ. Анчах та эпӗ все равно тренер мана пулӑшать. Икӗ кун пынӑ кӗрешӳре малти вырӑнсене ял хуҫалӑх академийӗн Елчӗкпе Шупашкар районӗсен командисем тухрӗҫ. Уйрӑм атлетсенчен хӑйсен ушкӑнӗнче турнирӑн абсолютлӑ ҫӗнтерӳҫин ятне Самар облаҫӗнчи тӗнче спорт мастерӗ Олег Щербин, Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студентки, тӗнчен кӑҫалхи чемпионки Анастасия Александрова тата Шӑмӑршӑ районӗн хисеплӗ ҫынни Владимир Шуряков спорт ветеранӗсен хушшинче ҫӗнсе илчӗҫ. Пӗри кӑсӑклӑ шӳтлеме пултарать, тепри тыткаларӑшӗпе тӗлӗнтерет. Ҫак кун 55 ҫул каялла Раҫҫейре КВН вӑйӑ пӗрремӗш хут телеэфира тухнӑ. Шупашкарти Чуваши КВН ушкӑнӗ уяв тӗлне куракансене хӑйӗн репертуарӗнчи чи хӑватлӑ номерсемпе савӑнтарчӗ. Ҫур ӗмӗр ытла КВН тӗрлӗ ӳсӗмри тата профессири ҫынсене пӗр ҫӗре пухать. Вӑййа пӗтӗм тӗнчипех юратса йышӑннӑ. Сцена ҫинчи каларӑшсене пурнӑҫра та анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре те ӑс-тӑнпа шӳт вӑййисене хутшӑнакансем чылай. Чи ӑста шӳтлекенсенчен пӗри виҫӗ ҫул каялла йӗркеленӗ Чуваши КВН ушкӑн. Вӗсем Мускавпа Мускав облаҫӗн Лампа лигинче икӗ ҫул ӑнӑҫлӑ выляҫҫӗ. Халӗ ҫамрӑксем раштав уйӑхӗнче иртекен финал вӑййисене хатӗрленеҫҫӗ. Уяв концертӗнче клубӑн яланхи конкурсӗсем пулмарӗҫ. Шӳтсем мӗнлерех ӑнӑҫлӑ пулнине куракансем хакларӗҫ. Премьер-лигӑра вылякан Плюшки имени Ярослава Гашека ушкӑна та вӗсем хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шохлев, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.